Masibulele Dakathef, sinomama ngoMamChawu. uMamChawu. Okay. uMamChawu-ke umfundi ophuma ezandla walapha ephondweni ofumaneke eMdantsane. So sithi masibe sinodliwanondlebe luncinanana naye just uba sithe ukubana ifike njani i-idea yakhe yasephondweni. Sine-channel eku-YouTube ebizwa Izidlumzi ephondweni. So zizo ke ngokwezidlumzi ezi abantu bazokwazi uzibamba iindaba zasephondweni uba kwenzeka ntoni, singantoni apha namhlanje, ube lapha for how long usebenza kule project. Ngamthiza so that we can take it from there. Over to you. Ngobeni ke babukeli nabamameli. Umama Mhlophe uze apha kule festival yaseMthiza weza ke nomsebenzi wakhe. Umama Mhlophe ke ungumthungi, ukwayi-service provider accredited, an accredited service provider. Ufundisa nomthungo eBorder Training Center kwa-1 eMdantsane. So umuntu ofuna ufunda i-skill sothunga ukhona umama Mhlophe. uMamChawu ke lo undim sisebenzela iBorder Training Center isemva kwaYaqo xa ungenayo eMdantsane. Injongo ke zayo yonke loo nto, abantu bayasidinga i-skill. Kukhona into ethi kunabantwana, ndi-approachwe kakhulu ngabantu abanabantwana abathi bathatha kade esikolweni, ne? Ndifumanise into yobana abo bantwana baphiwe esandleni. Abanye banee-challenges ze-drugs, kodwa umntana uyafika ndimnike i-skill alibale nezo drugs. So kumnandi ke ngolo hlobo ukuba ne-skill, uqhubeke usinike abantu. Kule minyaka engaka ke ndiyenza le nto, it's more than 3 decades.